Maraming salamat sa suporta. Kitty Duterte, ang pagpapasalamat sa taong bayan. Filipino communities around Europe, around the world, maraming salamat sa suporta from me and my family. Maraming salamat po. We are grateful for you and sana po hindi kayo tumigil hanggang makauwi si former President Rodrigo Duterte. Katong joke ni PRD nga, dili daw ka mo anhi diri hangtod nga dili ka may mga abogado. Ay, sus, overacting lang na siya. Kabaluman siya na mo bisita gyud ko. Di man pud ko musugot nga di ko makabisita. Okay na. Naki-wish kay PRD para sa birthday niya. Good health and unta mukaon na gyud siya sa ilang pagkaon dira sa sulod, di na maginahigulon. Kato lang gyud. Thank you, ma'am. Thank you. Hangtod ka mo sa mo diri, ma'am. Wala pa eh. Salamat ha. Salamat na. Alang tanan diri mo suporta sa inyo. Gamhanan ato ang kuan. We have time away from our work just to come here. So it shows how much we love our former president. Excuse me, since na nag-college ko, 1985, first nga kuan ni Mayor Duterte. First time niya. Eskwela kog San Pedro College. Believe ni tanan sa kuan, sa pagkamaayo sa iyahang kuan kasing-kasing. Tinuod jud. Gusto lang niya discipline. Hi Lord. We're happy na abtan jud. God's willing jud. Yeah, we are here support you until next Friday. We will still Imagine we travel different places, different country, just to come here to support the former president. You're very good, you're very humble family. You can tell. You can tell. You know.